Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha Havar ke had Rajiv Bhavan asai Hemalong Congress a party atum awareness amai kepadupon Lakhakre narkep Havar ke hat constituency angkang jasemet Havar ke had Rajiv Bhavan asai Hemalong jangmi poni phaikre troxy arni kang sampor phai bajikre hinia por malom awareness amai kangni pon bangso amai long mai chepahem phupon lake prosonto bora pensi mai chepahem phupon Lapen alohiaman ben kachetongdun All KARBI ANGLONG District Congress President Ake Haisum Ronghang Lapen ex-EM Asok Teron Lapen ex-Bidya Singh Rongpi Lapen KARBI ANGLONG District Congress General Secretary Sonjip Teron Lapen Penangan Congress atum aphan ke kroy arat atum Mayalong Chetongdun Mayalong bang suri si suse amulogatum Chetongdun Lapen non ke bangji jangmi poni phai inkora nerkep arni KARBI ANGLONG ke India Prime Minister Narendra Modi ke bang along KARBI ANGLONG aratatum jongsi ke bang along Mayalong chetong dunatum anke KARBI ANGLONG aratatum ke hemprek kenangji atum kalilo pusi Mayalong ningje pon Havar ke hapen siworam kro KARBI ANGLONG News Ini nitung laga district congress pen lo pero terek pen sipang centane homosti wise tane awareness program akhinan ma ke nom so mga present mandet pen homosti wise to program ma ngam ro sipang cengke lang fer pen singason sepini bangken nomati pen keba haro haro pena bangke kolkati pen khulun ekeba muhammad taraf di bangke nanghin pen khulun asala sote importante nom etum bang pini program te importante bihu botor semeno ma mudi pena chetong bihu program doko ke congress bane ke hon bana nane phang bang dia bangke ladak haro hat pen nomati ke congress ka di angri bang khitiglo ate apromana bang leno non crisis support tangka ma ka bihu ang bong semeno ma ke mudi tum bai no daju paso socio mudi chetong asala sote importante ekran ke bang di election bang ke itum congress to mang ke pas aji bapen pomom lo mudi to ta dola inot bhani na ke bjp don lo hai santosh aapko bjp pe lakho congress long bang ke bang si ke ong lo itu nitung ke bang lo mate nitung bang media sidia na tempat lang lek bjp to sora inut jon no porong ta to media portal media pen bang lo ang ton mobile lang thai bi ta nitung ke pogali 100 jon join tamne tempat lang lek si polama la bang to kala ke fix deposit do la pole Dehori lakhaisi Baptist Church Kardom ahemalongta Jisu Kristo kithi ben kithor arnimate Easter Sunday katalon pon Duarbagori halongke do Dehori lakhaisi Baptist Church alongta niphai kre troxy bhomkuru arni Jisu Kristo kithi lapen kithor mate Easter Sunday arni talon pon Bangso long Dehori lakhaisi Baptist Church a pastor Moses Singh narpen maichepahem phuponlo lapen Bible angdeng mate Bible ke porhi pen Kardom nirmali mephi kungri tok bipi pen hasro angdeng pachini ponlo Bible angdeng mar 1421 hasro along ketok ason thotsi monit asu pothijipu a Bible angdeng porhipon Anparta bangso Easter Sunday katalon pon mate arnam alam kethan ponjia phan speaker evangelist NKBA kejimoni ingtipen Good Friday lapen Easter Sunday katalon pon along jujjetik an Jisu Kristo kithi lapen kethor anparta pirthe monit apa pen ajok thengparpan athak chechak nang lolapen pirthe monit do anaphan kepa jok jisi thengparpan athak thipon nang lopo alam jersey tami jumesen pen than ponlu lapen kijutsi Jisu Kristo papen kepa jok alam sitami mephu pen Easter Sunday aputhak Masap Soviet sitami ruipon pen bangso katalon pon bhomkoru arni alamjer mesin ingsamjen pen pachun ponlo Kajironga pen risaningti KARBI ANGLONG News KARBI lamet lamchong an sose kapangcho thuthek jiaphan KARBI ANGBONG PhD ki untang assistant professor lapen KARBI lamet amai angbong jethanche pare amai kepadupon KLMA phusar barim ingtipensi maichepa hem phupen bangso amai bangcheng ponlo Lapen kong chun bang joising tok bipensi mayalam the jaipon bang so mayalong bang kre troxy sose assistant professor lapen PhD ke long duntang abang phu bang phiatum chetong dun bang so kaprek alam pen KARBI dictionary mate kaprek alam the KARBI alam pen translate pon pen non ovi kimiatum aphan ke joy ke pen pachini jiaphan lapen KARBI alam la an sose kapachan kapang cho pen pirthia long mate akang tui angdeng antame KARBI alam kepale pon thekji hei hoya puthaksi KARBI angbong thek reset PhD ki untang lapen assistant professor atum chethanchi mun pon I hin pen ini ani KARBI akhe angbong pen philosophy of doctors aman kelong dun anparta KARBI ANGLONG West KARBI ANGLONG anparta Assam angkang ti kaprek college long
assistant professor asai ki khibong pen dak Assam University professor atum pen pini phasi karbi lamet amai anglong si chethan chimum chethan che pare amai padupon bomlono ngalang litum phan ke kiri hampang tum phan pini ke pha the bangke ilitum karbi alama ki lamet lamchong kang thur ponji aphan karbi lamet amai phan anso se angsong anat ke pon phegi aphan kete kiri hampang tum pen kuson si karbi lamet amai long alang tum dak na sirap na jitu dun po kuson si dak na ngai bhot dun po lahuya puthak than simum ti pare ye phan si pini alang litum khapon lo lapen alang litum phan ahin pen bidi sore laso ke phapon an pa ta ni tu lam meda mai hin pen the ni alang litum ma theng no ka paklang alam ke lapu hello ke pharu press ke bra krok ani kan pen am hang ke the karbi lam meda mai ahin pen hak ke cheng pen non pu ang ni an pinang karbi alun alam ajutang jubat lama ki aputhak pinang an kitab paklang lo lagi hala hui akitab karbi alamet lamchong pini English alam pen Assamese alam pen thega tum pulate Bangla alam pen mate Hindi alam pen same loi karbi alama ki ajutang jubat aputhak ketok alam alamet lamchong hala hui alam pen dalar ponsi karbi alamet lamchong aputhak ta pirthia dang amun titan tu da nang bachini dun lenang ko phanche isi pini chingwa chithan ponlo yang Wordsworth John Keats Henrik Ibsen pen chinglok kaprek pirthia dang nong nam pe thang alamet putum hala hui alamet amokha English alam pen pusat karbi alam pen kelar pon padutu asonte karbi alamet amai ta alamet ta anso se inchupo translation literature thik lason se Hindi along sita classical jitu literature Munshi Premchand pen chenglok Mohan Rakesh Sisir Kumar Bahaduri pen chenglok kaprek tum pirthia dang nongnang pe thang Hindi alam me mo khata karbi alam pen kilar padulu bulute hala hui alam me da pirthelong karbi kapurhi arat tum ta chini dulong po asong se Assamese aba bong Bengali alam me sisteme ini Rabindranath Thakur kabuchi alam me da mo khata karbi alam pen jong silar padulu bulute itum karbi alam pen puhe thekpo ame Bengali lam thekdunde tum se tame Assamese lam tum thekdunde seme pini Hindi alam pen pure dekhe tum sa karbi mina alam pen chipore longpo asil tum karbi alam ta ansu se inchupo ma lapen alang litum kini ke thekeri CC University long pen akang tu 9 degree kilong tum alang litum kai lasi alang litum pen cherap che se lang mena mai par inkwat ing thur jok lo na cherap che to hur pen laso kan si pini alang litum apan thapon lo lasi ning thepar lo ke wang bomar ni elitum na tu pherakia tu mahin pe se tame bila meda mai phan asu se kachera che tu pon ogosin ning kardo